Takahi mana, takahi tikanga. The Crown's processes have not prioritised tikanga Māori. Overlapping claims are the bane of my life, and no one's ever satisfied, and I just wish they'd go away. Tikanga Māori is imperative within the decision-making process for all issues regarding Māori. Welfare, education, governance. I think Maori Awards is a total nonsense and we should reject it out of hand. Cross claims, water rights. E tau patu ana te ture Māori ki te ture Pākehā. Ko whakaahuatia te rohe o Ngāti Whātua ki roto i tō rātou kreme. Engari nā te kāwanatangi i haere mai i mahia he āhuatanga anō. E mea nā tau pokore he heiwi rātou, e rau patu hia nā o rātou whenua. Te kāwanatanga, e a rātou nei upoko māro, te kore e whakarongo mai ki kia mātau. And the focus from the government for iwi relations are all examples of where tikanga Māori needs to be a priority. We need to get involved, whānau. It's time to stand up. Stand up for our land, stand up for our ocean, for our people, for the generations to come. If the Crown continues to discourage the use of tikanga Māori within decision-making, we will continue to see the colonisation of our culture, leaving Māori disassociated with our land, sea, language, and now our way of life. Tikanga Māori is the head of everything we do.